found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Panangkay kasaro iti dito nga pamilya panagkay kaysada iti bugawan Dr. Nuptial. We ask for your blessing, O Father God, and even, O Father, the blood of Jesus Christ
to cover us in this place. Give us joy, O Lord Father God. Iti day tumal daw apo. Ken mo iti rag-o, peace iti tong gamay kada kami. Even, O Father God, iti panaki-arrange mo iti su amin. Dawatan mi iti tulong iti Espiritu Santo. Sula kadi apo dis ken turan ken mga tulong. Kete apo, pag may sign na kami iti ayat mo. Kete tirawatin kararag mi, tinagal Jesus nga ubi. Amen. Okay, after iti panagmarcha, iti ushers and usherettes, we have the groomsmen and bridesmaids. Yung mga groomsmen and bridesmaids po natin. And then after that, our officiating ministers. Our officiating minister, Pastor Reverend Leon Bacoco. And we have the groomsmen and bridesmaids. Okay, after yung officiating minister natin and bridesmaids and groomsmen, nagsagalan na po naging primary sponsors. Hindi sa tayo magmanit pa ng marcha, naging na primary sponsors tayo. Okay po, mga primary sponsors. That's the Lord. Okay, yung mga primary sponsors natin. Nagsagana po the grooms and bride's parents. Mga primary sponsors. Bride's parents. Yung primary sponsors pa po. Sige lang po. One pair. Brother boy, one pair. Oh, naging sponsor, primary sponsors.
sponsors, meron po ba? Iwatanong tayo man, okay, may mga primary sponsors, sige po. Sige lang, Marcha po, primary sponsors. Ayan. Yung muna, i-parents ni lalaki na Jervis. And so, ano po, i-parents ni Lila. Ya, suyo dia dua jadi bos. Nagsagana, John Lee, Kirona, and Jade Marzan. Sumaruno iti cord bearer, John Paul Kirona and Maria Clona. We have the bearers by bearer. Makikita yung nakabsana kasi wawaras na iti petals. Yan nasawan, sagsaganaan da, iti ipagmartsaan, iti nobya.
pansabten gigno or nobyo. Kahit nasawan, simbolo na nagito'y kakabsat. Lumtang to ti time, itinobyo tayo, isuri ako tayo nga sa Kristo, and we will be the babes, kakabsat. Dita po simbolo na. Di pa ng Sabat, itinobyo sa Joy Nobya. This is a great day that the Lord has made. This is a great day that the Lord has made. This is a great day that we celebrate. This is a great day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. This is a great day that the Lord has made. This is a great day that we celebrate. This is a great day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Great day and sing it loud, hallelujah, to celebrate the presence of the Lord. This is a great day that the Lord has made. This is a great day that we celebrate. This is a great day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. I will rejoice and be glad. I will rejoice and be glad. I will worship you. I will bow myself down humbly at your throne. I will give you everything. I will give you everything. To you alone. I will sing. I will worship you. I will bow myself down humbly at your throne. Dressed in garments white and wrinkle-free. I have no earthly love that I am holding to. For you're the one who is everything to me. I will sing. I will worship you. I will bow myself down humbly at your throne. I will give everything. I will give everything to you alone. You're the faithful God who keeps your covenant. There's not one thing you said you haven't done. And someday when I see you standing face to face, my love for you will only have begun. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7 ibasa tayo as a proof. Kuno na dito remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously.
In the verse 7, each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. So, dito verse nga dito, yung binasa tayo, kuna na nga, whoever sows sparingly will also reap sparingly. Kahit na nga sa uwan nga, nubasbasititan tayo, basbasit met iti apitan tayo. Amen? Normal lang di ay. May isang nga bukal itiin mo lang, kahit na nga sa uwan, hanggang nga makaapit, iti sako-sako nga bukal. Ngam no, sako-sako nga bukal ti mo lang, ay kat ado nga sako, iti apitem. Kasi lang, yan iti pattern ni Apo Dios. At ijelas na ko na God loves a cheerful. Thank you so much for this opportunity that we are going to give our offerings unto you, what is true unto you, O Lord God. Father, continuously teach us, O Lord God, to give with a cheerful heart, O Lord, to give what is true unto you, Father God. And Lord, we pray that may you continuously fulfill your promises, Father God, that you are going to pour out your blessings upon each one who would support your ministry of giving, O Lord God. And Father, we pray, O Lord God, that may you return to them as you have promised, O Lord God, that you are going to bless them bountifully, O Lord. You are going to bless each one of us bountifully, O Lord God. Awan iti pagkurangan mi, nasa pagpatuloy kami nga mangipaay na dagiti para ng kawa po Diyos. So Father God, we pray that may you bless each one of us, O Lord God, this morning. And we give all the glory and all the praises unto you. In Jesus' name we pray. Amen. God is not only for Hermes and Lyra, but to all of us. Muripay ka na tayo nga naasawaan nun nga nabayag. Iti sa unti apo awan po ti pipilyan na. Ya? So, iti mangibingay iti sa unti apo kanya tayo, awan sa bali. Iso na iti mga oversee iti dito nga banda, San Luis, going down from San Luis to Batuan. And then, Batuan ito yung nangalisan. Kag iso na iti naka-assign. Lumagdag tayo man kakabsat and let us welcome the servant of God, none other than Reverend Leon Bacoco. Palakpakan tayo tiya po. Lord, we praise you and we thank you for this day. In Jesus' name, amen. Thank you, Ate. Nung may papang tisaw niya ako, Diyos, it is for everybody. Amen? So, let's give time. Ikan tayo, teacher po, itiday tisaw niya ako, Diyos, kadag itipos-puso tayo amin. Okay? 22. May papang ti rules and regulation iti ag-asawa. So, una na to husband. Brother Peter, at datayon nga sumaba iti kastoy. So, una na to husband, you to submit to your own wives, submit to your own husband as to the Lord. Lyra, the equality of submission to your husband, you also submit to the Lord. As you submit to your husband, you are doing it for the Lord. Amen? So, we are doing it for the sake that it is stated in the Word of God, na ito'y tinintag niya po Diyos, may papang itisurutan tayo tatlo kastakat matungpang isaw niya. Kasi na, niya po Diyos mag-isa sa una. So as we obey, as we hear the Word of God, we are hearing God's Word. We are hearing God. Amen? So, una na to husband is the head of the wife, and so also Christ is the head of the church. Husband is the head of the wife. Sister Lyra, husband is the head. But the husband has to submit to the church.
as Christ, as the church, as Christ is the head of the church, He is the Savior of the body. Kastamat ni Apo Diyos, isuti ulo iti simbahan, kastamat isuti may isalakan itong gamay sa kadatayuan. So, ni Apo Diyos, ipuon, ipanakay salakan. Yes. But, kunana, datayo, agsabmitar tayo kini Apo Diyos. Nung may papanti panag-asawa, ituktukoy tayo, it also reminds us our unity in heaven. Diyay panagkalaysa tayo, ijay langit. So, tinaangay tatay ngay nga, the bride, the groom, kat nagsinabat tayo diyay, kat ikuyog dan to jay groom, ito eh. Kat kasdemot ijay langit, kat tayo considered bride, ikuyog dan tayo niya po Diyos, noong ito, kat apan tayo ijay gloria, ijay langit. Isuti, kahit na nasa mundo ito eh. So, ano may papanti kasar, it reminds us again, iti papantay yung iti langit. Natunggal may sa kagsagana tayo, tatumay kari tayo mat iti langit. Amen? Has to love, has to submit to Christ, at submitan mat iti Kristo. That He might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Babaon, ti panagtungot kayo, kung panagtungpag kayo, itisaw niya ako Diyos. Isu, ti pakadalusan kayo. Madalusan, bigyan kayo. That may kari kayo kiniya ako Diyos. That He might present to her Himself a glorious church, not having spot or any such things, that she should be holy without blemish. So, kasta, ikastan niya po Diyos, itunggal na isa, as we submit to Christ, Christ sanctify us. Linisan na tayo niya po Diyos, tatlo may kari tayo matal, kanya na. So, husband, you ought to love their own wives as their own bodies. Husband. Hello, husband. Nga tayo magkima tayo. Husbands. Ako'y mag-pray kayo. Thank you. Wives, can you raise your hands? Ang kayo mag-pray na. Thank you. So, una na to'y. Husband, you ought to love your own wives as husband ought to love their own wives as their own bodies. So, yung ayaton tayo, ti asawa tayo, basta ti label. Iti pa ng ayat tayo, ti asawa tayo. Hello? Amen? Iso nga, no dandaram ti asawam, dandaram ti bagid. Amen? Nakakita kayo ti tao, nga magdamdamran ti bagina. Ibis mo nga bagina, no damdamran ti bagid. Ano yan ti kunada kong ka? Ha? Na? At nakastas din na. No damdamran ti bagid. Tatata nag-iasawa ka, mag-iasawa ka. Kung nag-iasawa ka, mag-iasawa ka, kanda kayo nga nag-iasawan, kaparti ti bagiyo, i-asawa yun. Amen. Amen. You love your wives or your husband as you love yourself. Taawan ti magdamdamran ti bagina, kung na dito'y. So, tilibol ti panangayat mo ti bagin, kastamot ti panangayat mo ti asawang kaparti nga rin ti bagin. Okay?
loved himself. Tati mang ayat ti asawa na ay ayatan na ti bagina. Apa nga kasi manan? Because it is a part of your body. Amen? Ti ayat, deta ti misteryo ti ayat niya. Una daw, we have limitations. Uray nung nabigsa tayo, adala ti pagkurangan tayo, adala ti rukod ti bigsa tayo. We are designed like that. Na-design tayo nga tatao nga ada limitation tayo. Na-design tayo nga ada pakurangan tayo. Amen? Nga, ang sipod nga rood niya po Diyos. Tanya po Diyos, na niya po Diyos, na idumamot tanya na. He is a God nga may dunduma tilay na, ahan nga marukot tilay na. Niya po Diyos, He is a God, kaya di may sananagan niya po Diyos. Almighty God, the Prince of Peace. Kanya pa'y nagan-adu. There are hundreds of names of God. Gasot tinagan niya po Diyos. Built in di guys, anyana. Agdaanin, anyana. Isuhan niya, di kasa tayo. Umamang tayo kiniya po Diyos. Mga kagakwan, di amin. Love covers everything. Amen? Ti ayat sinaklaw na ti amin. Deta ti misteryo ti ayat. Hello? Amen, nakaskas daw ti ayat. Oray no lakay ka, gumagat ka. Ay, turay lanta di ayat. Hello? Naidadan nga kasla kanya. Nya. Deta ti misteryo ti ayat. So, ayatem ti bagim, tari patum ti bagim, kuna natoy. So, for no one ever hated his own flesh, but nourished it and cherished it, just as the Lord does the church. Remember, ni Apo Diyos, inayat na datayo, tari patuon na datayo, aywana na datayo. Gapu takasjay ti aramidan ni Apo Diyos kada tayo, kasjay mat, kastamat kada kayo, agturay ti ayat. Hello? So, we have to understand, ni Apo Diyos, tinang ayat kada tayo. Iso nga ayatan tayo mat, dagiti dapat nga ayatan tayo, kasla ti kaparti ti bagi tayo. Join to His wife, and become one flesh. Iti daytoyen nga tiyempo, masapol nga panawa na daamana kini inana, ket maitipon ijay asawa na. Asawa, ayatan tayo, dagiti asawa tayo, kasta ti panang ayat tayo, ti pagi tayo. So, let the wife see that she respect her husband. Kitaan tayo nga wives. Let the wife see that she respect her husband. Kitaan dagiti babae, wives, see, kitaan nyo that you respect your husband. And then, kakabsat, naunong tayo amin dito'y gapo iti panangikamang tayo kini Apo Diyos. Iti panagkalaysa da Brother Hermes Peter kini Sister Lyra. Untay marot pagkalaysa ni Suda. Iti Apo. Iso nga iti na ito'y katsimpo. Awang kumati mangladlaan iti na ito'y nga banag. Amin nga pumasok iti kastoy nga banag. Antayo kumanga naglaganan. So, oray ni Apo Diyos, rinispito na iti may kapang iti panag-asawa. Pinanot na ka na pa iti jay. Babaan ti panakiatinda na ijay kana. Kat ijay, inaramid na ti umuna nga milaguna.
He confirmed it by attending the wedding in Cana. Ay, naidumduma di dyan, nakasar. Naidumduma di dyan. In mind niya ako Jesus, hinmulong di kasar. So, uray pa ni Pablo, nadayaw ko na hindi may papan, di pa nag-asawa. So, antayo ko mga malagaganan. Tati pumasok, hindi kastoy, nga may papan, di pa nag-asawa. Panunod na, we are doing it in the Lord. Luawan. Awang kumati mang singsinga kadakwada, manibod kita. Amen? Sipatay mo ta. Ay, nagyaman tayo. Thank you. Dawat na kang igunang-gunang mo kada kayo adwa. Peter Tinifernis. Kasumbatan tayo, sumbatan ini Nera, sorry. Kasumbatan nyo, tisangwanan ti Diyos. Nuadaan yaman, tipadag nga muyo, nga makalapad, iti pa na kailintigan nga panagpalasayo. Ibundoy ako manamnama kayo nga siya sinuman tiyak kalesa. Saan nga mayanutog ti sao ti Diyos, saan nga na'y kalintigan ti panag-asawa na. Tadabag, Brother Peter? Sterlera? Awan, Pastor. Thank you. May I ask the parents, can you please stand? Answer me. Okay? Sumbatan you ready? Ano ang sumbatan? At proper natin. Okay. Mamati kayo kani ti Diyos, may sulti na marsway, ti tao, lalaki kay babae. Kani Yesu Cristo nga anak ti Diyos, nga mag-isarakan, manupot tayo. Awanan nyo kani ti responsibilidad ngayon pulir ti Diyos nga ama, kan ina, nga mga iwan, mga tarabay, mangidalan, kan mangituro, kadang iti anak ka, itinalinteg, kada Diyosan, kan dandalan, nga panaggyag, kan agtulnog, agtumpang, kadang iti pagayatan, kan bilbilin na. Thank you. Terima Kandila. Italo nga kandila, simbolo da Hermes and Lira and Yesu Cristo. Saan nga kumplito ken anay relasyon ken panagkalay sa tidwa bawan ni Apo Dios nga may tatlo. Italo nga kandila, simbolo naman tinagtatlo nga persona ni Apo Dios nga Isu. Ilaw-tawagan tayo, ipresensya na, ang bendisyon ito'y nga okasyon. Ni Apo Diyos, ipagabuan, tinasged nga po'y, pinabiyag kayat, takno at pagpatuloy, na sumsumged kuma, lagta, ni Ayat, na Hermes, ken Lira, ikimaysa, ken maysa. Tangan tayo ti palagpakada, nagiti adwa, iti Kersa. So, Leo Iden ay dapat kuman iti ima ni Lira para itanda kami i-division. Kaya marap man ka nakamok ni Lira nga ited di ako Diyos kanya
Ito benediction, pasal mak dalam dua. Permis dan kira. Jadi nga tahu na kapatid niya yung namin. Ito nga yan mati na ako Diyos ta. Hindi ka natin benediction yung matungkang niya ang daw pa na. Benediction ni hanggang pupukan, alam na pupukan ng pangalan. Adyaman na. Hi, Ma. To my mama Kudel, I can't say enough. Ata sa ugaming kat Hana ma-describe what you have done to us. "25 years na nag-work ka abroad. Para lang mayat ibiyagi, kantak na magpas ng eskwela niyo. Nung nakaranas at iti-rock patches, andun kayo palagi para i-guide ako. Na kayo iti-strength ko when I was weak. Kanagyaman ang kanya, for giving us your blessing. Confirm us last. Thank you, Mama. To my Papa Leo, your love, support, guidance, and hardworking father. Thank you. Gaminhan ko maabot mo. Anya ako nagtata because of your teachers. Despite sa age mo, you're still working. Gawa ka pa everyday jabantay. Na kayo pa'y nagbulag. Kayo kan kawayan para napintas ng pagkasarap. Agyaman ang iti-blessing niya itod mo kanyang. Words are not enough. Nga super proud ang kanyang natatangko. Agyaman ang aming natulong mo kanya. To my brother and sister, thank you so much. Ang inatulong niyo. Pasensyaan mo, ano, tinaibagang kamalikan niya yun. Because of stress ko lang siguro. Agyaman ang puso, agyam-yaman ang kanyayo. Kini brother ko nga Lester, ako pagbuy-buya ka tata. Malilit na mga. Thank you so much for everything. Thank you po. To my sponsors, relatives, thank you so much. Kapitbahay, agyaman ang kanyayo. Sa Betlami, nagyamang kay Pwede ako na mariswa, kinabanliling ang pinagkalay sa'yo. Ang Reglera, iyawat kan Hermes, at pagkaanam, iti adong pagsubok si Biagyo. Masakop latang natipkot kayo lata iti Diyos sila. Alayon kayo latang sila sad sila lang iti apang na mariswa. Kaya sulain, iti palangat, kung mantulong na kayo, hindi amin nga parparikot yun. Nangay narod ka, dindaman mo, iti pinagkasapam. Ayat yung nata, ipapusong, iti asawa mo rin. At dinuyok kayo kung maikirikat kayo ng ay basta mo ikinagsak ni kayo. Hindi importante ka na yun kumangat. Dati puso yung iti apo nga ng aswa. May sulat dati mamangto iti tulong kantik sa lain. Amin nga takata kayo kag iti Diyos lang ti pagkapan na. Hindi sure kayo karoon. Agyak kayo nga sirarak sa kung si Papa Lili, kaya hindi amin yung Hermes Peter, awatan kanina iti nga babae nga kalaysang asawa. Tatlo agyan kayo kasmayan, nutok iti binit ni Diyos, iti
nasa graduan ang matrimonyo, ikarin kadi nga yater, diluwaer, padayawang, aywan naman naman masakit, doon na sa lunat, bayam dagiti sa bali, kat isuntulang ipanpanunutom, bayat ipanagkyagyo, at buwang, Kaya bukas may nutom itipilit ni Diyos. Iti nasa graduan matrimonyo, ikarin kadi nga yater, luluwaan, panayawang, kan aywanang numasakit man nung nasalunat, bayam dagiti sa bali, kat isuntulang ipat panunutom, bayat ipat panagbiag yung adwang. Kwenta ba ng pastor? Awada, pastor. Ati Bible. Panandang to ti pagayaka. Ken amin nga pinanggap ko iti panggibaon. Uray ni Jesus kinunana. Mapukaw to ti langit ken daga ngem dinto mapukaw dagiti sasaw. No adday ti mataginayon ken ti mapukaw to iti daytoy nga lubong isu ti sao ti Dios. Isu daytoy nga sasaw ti Dios iti mangi patayan dagitoy adua. Ti imada nga kinarin karida, tapno kas iti panagkinin karin karida, Hermes kini lera nga di danto met mapukaw. Siya ni Hermes Pagkawan, hawaton ka na nila doktorero may kalasak na asawa maikutan ka nga ka Masaya at man kesa sa amin kung saan. Ang ay kaman, ulo na panglaw ka. Nang ay ka man, panglaw ka, Nasalun at kaman, ulo masakit ka. sa lupat ka man, kung manasakit ka, Ayaten, tanpat-patgen kanto, netad, kung lat-patgen kanto. pagpapanggot ka, Aging gani patay, kaya natin ikatay, hinatapag sila. ikaramdo pagsinay, Kas bayanuro, kasi ang nurot, iti nasa graduan, dinasagagwan, abilin ti Diyos, ibigin Diyos, kat kita, kritika, ikarikyan ka, kritikarin ka, atong palap peti ka rin. tumpalaw iti karik. Siya, nilira doktorero, Awatan ka, awatan ka, Hermes Peter Pugawan, may kalaysak na asawa, na kay Liza ka asawa, tapno ikutan ka, manipot kita. tapno ikutan ka, manipod ka. Nasayaat man, tikasasaad mo, Nasayaan man ikay nasasaad mo, uno saan. wenno saan, Narang ay ka man, narangay ka man, uno na panglaw ka. wenno na panglaw ka, Nasalon at ka man, nasalungat ka man, uno masakit ka. wenno manasakit ka. Ayaten, Ayatan, kan patpatgen kanto, kan patpatgan kanto, aging gani patay, aging gana patay, di natapag sila. di natapat sinaan. Kas mayanurot, Kas mamin norod, iti nasa graduan, titik nasa graduan, kan nasantuan, sasangkuan, abilin ti Diyos. nga biling ti Diyos. Kat kita, Kat ita, ikarikyan ka, ikarikan ka, tungpalap peti ka rin. tumpalap kay ikarik. Through love, through every song special, that sent from day by
Pagtungan ko kaya na Hermes in Lira nga makaiptor ko iti pagkadas kinaribog tibiya. Iberpikto nga nagtibukel na forma ti singsing kaya isimbolo na hindi nga agpatpatingga nga sanlaon nga ayat tilasan nga nangruna iti mataginayon nga ayat ni Apo Diyos nga wan rukod. Isyo lang kani dati nga singsing. Tapno ti mangkat, kastamot ti mangyawa. At taninad adwa iti kapyam. Kat kanayon nga mahulod ti parabol mo, bayat ti panagbiag da. Kapo kung Hesus Kristo nga pumi. Amen. Dudko kung kada iti singsing, Dagkugan ka dito ni Singsing, kastandakan kami, kung kastakan ka rin, iti agnanayon, si Agnanayon, kinapudno, iti kinapugno, kandi agpalpali, di iti matiagbad paliw, nga ayat sa. kaayat ka. Hermes Peter Bugawan. Dudko kung kada iti singsing, Itad ko kay ka daytoy singsing, kastandakan kami, kastandakan kari, iti agnanayon at kinapudno, kan kananayon kan kinapudno, kandi agpalpali nga ayat sa. kandi agbalbalo nga ayat ka. Nera, itadkukan ka, dato'y pira, kasimbolo na, iti amin, asinikwa. Kan amin nga bendisyon ko, kukwata buwa. Hermes Peter Bugawan. Itad ko ka, daytoy pira, kasimbolo na, ti amin nga kasilkwa. Kan amin nga bendisyon ko, kukwata duwa. Kan tawid lat. na, kapya, rag-o, ken panarabay Espiritu ti Diyos na mga bong na the Hermes ken Lira. Iti sidong ti makaginayon na sa lakni ken panagtarabay na. Iti amin na baspasama, iti panagkalaysada manipod ita. Simbolo na kaya ni Apo Diyos amang singgalod kada Hermes ken Lira iti panagkalaysada manipod ita tapno pinagtipon ti Diyos ket awan kuma ti makapagsi. Maganayon na Diyos. Sika di na marswa ng mga iwan nagiti amin at tao. Sika di pagkapuan nagiti amin ang espiritual na parabor. Dan pagtaulan ti biyag ng ganayon. Bendisyon ang kali na ito'y adipon mo. The Hermes Peter Kenelera. Ngay daw-dawat mi itinagan mo. Tapno itinapudno ang
panagbiag dadwa. Awan dua-dua, maaramid kay matungpada, ti pinagandaganda, akaring-karing, itunggang may sa karakwada. Anay matangan mi babaan, ti panakay pursong, kan panakarangat, ti singsing. Akas tanda kan kari, at yan na kuma ang kanayon, iti silong, iti respect mo. Gapu kan Hesus Kristo nga pumi. Manakabalin na Diyos, anamarswa karagi kita tao. Sikat ti pagbubuayan ti biyag, paruburam kadi dito'y adikon mo, isot pagayatan, iti sagot kan panakatawid kang anak, palubusang kadi dagiti makita dagiti dakkel, ti pamati kan nagputer kan ka, may paay iti pakaibanukan kan pakaidayawan tinaganin. Kapu kan Hesus Kristo nga pumi. O Diyos, sikatin ang konsagrar itinadaeg nga panagasawa. Tatlo itiaytoy ako sa saad. Iladawan na itinespirituan at panagkalaysa kan panagmaymaysa ni Hesus Kristo kan ti Iglesia na. Tulungan kani ito'y adikon mo. Tatlo ang inayat-ayat at pinadayaw kan at pinatred ni maysa kan maysa karakwada. Kat mapagtalkan kan aging manus ka, mapnuda iti sirip, as tamot tinadyusan panagbiag ka, tatlo agbalin iti taenda, apakasarakan ti benisyon kaltana. Kapu kan Hesus Kristo na bumi. Amen. Nagayatan na Hermes, Peter, Ken, Lyra, ti panagkalaysada, itinasantuan ang matrimonyo, kat daytoy apasama, na matangan ti Diyos, agraman daytoy ang igimong, kastamot ti inda panagtinarin kari, kat napatandigan daytoy, gapo iti panakay kursong ti singsing, kan panagpinagpat ti imada. Ipabla ko'y da, nga tinagan ti ama, kan anak, kan Espiritu Santo magkasawadan. Ken nakarapsat, babaan ti akem, ken otoridad ngayon pahay ti Diyos, ken ti Gobyerno Republika Pilipinas, iti daytoy nanumo abiyang. Akas maysa nga ministro iti Free Believers in Christ Fellowship Incorporated. Iparak ko kada kayo kita na Hermes Peter Bagawan and Sister Lyra Doctorero Bagawan. Mapalinan na pag-usap. Oh, 5 minutes. Nagyamang kami iti bandigin tangal daw. Iti panagkalaysa da Hermes Peter and Sister Lyra. Lord, sikapo ti agpatuloy iti tunggal maysa ngayon turong mo ditoy. Dawaton mi iti nananay nga panakabalin mo babaan ti presensya. Ngayon ti agpatuloy nga katrabaho. Mang tarap
tinapay, mga iwan, babaan, tigilig, kan panakabarin mo. Grasya, i-favor mo kadiapo, ipahay mo ti maysa kang maysa, para kami, kang itonggal maysa. Lord, nagyamang kami, kag sikat ti madaydayaw. Itinagat ti Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Palakpakan tayo ti Apo. Great things He has done, so lovely the world that He gave us His Son. And His life atonement for sin, and open the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh God, to the Father, through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. And redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God. Is the banner whose glory it is, that moment from Jesus, the pardon receive. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. To the Father, through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has Sa pagkakakimahan tayo, alapay man natin ang daway, kakiyaman iti Diyos, pinagtarapay na, dati nakaliging, pinagtalay sa, dati kinuwangot din tayo. Pinalapay natin ang daway, kakiyaman, itinayat, pinagapit ng pastor tayo, pinagpindisyon, ipinagkasaro na ito'y duwang opti. Tapos tamot na iti, pinagyaman akay, dati papayaw ka kasisi, karumpay dagiti nagapoy di Mountain Province nga inyanos dalatat in may ditunay samo dagiti kapaanakan dagiti ninong kanina kapo kada kayo ket nabaligi manen datoy nga kalaysa ken narsa ken titunggal maysa kada tayo agyaman akam amin kada kayo sa may garot pa na mga tayo i-pray tayo garot pa i-pray na tayo garot tayo makan. Oh, yeah, yeah, yeah. You give me the peanut butter to my jelly. You give me the butterflies I feel in my belly. You give me the captain and I can be a first mate. You give me the chills that I feel on our first date. You give me the hero and I can be a sidekick. You give me the tear that I cry if we ever split. You give me the rain from the cloud when it's storming. Or you give me the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. Yeah, we're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you.
give me the heart that I spill on the pages. You give me the vodka and I can be the chaser. You give me the pencil and I can be the paper. You can be as cold as the winter weather, but I don't care as long as we're together. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. Yeah, we're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you, we're the perfect two. Yeah. You know that I'll never doubt you, and you know that I think about you, and you know I can't live without you. No, I love the way that you smile, and maybe in just a while I can see me walk down the aisle. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, and we're the perfect two. Yeah, we're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you, we're the perfect two. Yeah, yeah.
lagi na nagtulong kay sa karunang nagumong sa ganap na lagi kakabsat mo kes na nakamino ka ni Cristo. I am so proud of the woman you have become. I know your values will carry you with grace, dignity, strength, and love through life and your marriage. It brings tears to my eyes to remember all the years we have shared together from the day I brought you in this world. And now, I am going to witness the big day of your life. It's hard to believe and imagine your big days here. The nanong may adlaw na intend ni Apo Kenka, kaya itiagbalin ka asawang tatlo kumuumit at itisarili ang pamilya. Anak, while you will have your own family now, you will always be a part of ours. As your family, we can wait to see what adventures awaits as you and your husband proceed out let go. But today, I am thrilled to celebrate my daughter's wedding. May you have the weddings you have always dreamed of and a life beyond your wildest expectations. May your husband be your shade from the storm and a rainbow after every storm. May the Lord bless you and keep you always. Love, Mama. Thank you so much and congratulations. Panabulaya, magkalikwan, puso, nasuli ka na yan. Ano ang higa, ano asuo, napabalik yan daan, gabot ka na yan. Itigay ko'y naalam, itigay ko'y naalam. Pinagpasilip kitang di na sulikaya. Ayan na namin, hindi ka nagkakararang. Pinagpinuwigan ka, iligat ka naman. Hindi natin patay sumamba.